Jæja. Þá er komið að ég að reyna að ná kálingunni hérna úr. Stund sannleikans. Já. Það verðist nú smjúga hérna á milli. Já, það verðist gera það. Það verðist nú ekki vera límt hérna við mótið. Eitthvað heldur í það ennþá. Já. Það smá til að gera við. Það sko. Bara komið. Svo þarf bara að þrýfa þetta upp og skera þetta til og pússa upp í og eða fylla upp í og pússa þetta til. Nánast búið bara. Sure.